Este es el rascacio, también llamado rockthorn. Parece tranquilo, pero es letal. Cuidado, tiene espinas venenosas. No mata, pero duele mucho. Puede estar horas sin moverse, completamente mimetizado con las rocas. Y cuando pasa una presa, la aspira en milisegundos. Puede pesar hasta 3 kilos y vivir 20 años. El rascacio, veneno, sigilo y precisión. ¿Te lo esperabas? Sígueme para más curiosidades del mar.